mereka ke gereja. Als ik genezen ben, dan ga ik naar de kerk. Datang Pak Roy lagi. En dan komen we weer bij broeder Roy. Pak Roy, kok nggak kasih respon lagi? Waarom geeft u geen reactie meer? Pak Roy menjawab seperti saya katakan. En broeder Roy zegt dan, als wat ik zojuist zei. Tuhan tidak mau menerima barang yang second hand. De Heer gebruikt geen tweedehandse spullen. Amin. Amen. Kalau kita mau sembuh, Als wij genezen willen zijn, jangan berkata kalau saya sembuh baru mau melayani. zeg dan niet dat we de Heer Bertahun-tahun ini orang tidak pernah mau ke willen gereja. dienen pas als we genezen zijn. Deze Ada persoon contoh. ging al jaren naar Saya de pernah kerk. sama Pak Roy ke penjara di Sandam. Als voorbeeld was ik was een keer met broeder Roy naar een gevangenis in Zaandam. Ada seorang pria. En daar was een jonge man. Kami datang di situ. En we kwamen daar Saya berkata sama itu anak, en ik zei tegen die jongen, kamu mau bebas dari penjara? wil je vrij zijn van de gevangenis? Beliau panggil saya Om. En hij noemde mij Om, oom. saya mau keluar dari sini. Oom, ik wil graag hieruit. Saya bilang sama dia, jangan menipu saya. Ik zei tegen hem, lieg niet tegen me. Kalau kamu menipu saya, kamu menipu Roh Kudus. Als je tegen mij liegt, dan lieg je tegen de Heilige Geest. Ya. Dalam 2 minggu, Binnen 2 weken anak ini bebas dari penjara. was hij vrij van deze gevangenis. Berjanjinya saya mau ke gereja. En de belofte was, ik kom naar de kerk. Tapi di saat itu mana dia? Maar waar was hij? Masuk lagi di kamar judi. Hij ging dan weer naar de goktent. Main judi lagi. Weer gokken. Katanya mau melayani Tuhan. En de belofte was om de Heer te dienen. Jangan main-main sama Tuhan. Laten we niet met de Kalau Heer saudara spelen. memang mau bebas, Als u daadwerkelijk vrij wil jika zijn. saudara mau bebas dari penyakit COVID ini, Als u vrij wil zijn van COVID. ya, mengapa kita takut sama COVID? Waarom zijn we hier bang voor? Saya tidak emosi, Ik ben niet geëmotioneerd. tetapi saya melihat banyak anak Tuhan takut. Maar ik zie dat vele kinderen van God Tandanya kita belum bebas. bang zijn. En dat betekent Bagaimanakah dat we kita bisa membebaskan niet saudara vrij kita zijn. kalau kita masih tetap di niet, hoe penjara? kunnen wij onze familie bevrijden als wij nog steeds gevangen zijn? Tidak bisa. Dat kan niet. Hanya orang yang bebas bisa membebaskan orang yang di Alleen penjara. zij die vrij zijn, die kunnen Banyak anderen contohnya di vrijmaken. film-film. We zien het in films. Anggap aja saudara dipakai oleh Tuhan Mission Impossible. Doe maar net alsof je in een film Mission Impossible speelt. Amin. Kita baca lagi saudara. Laten we nog een keer lezen. Karena menjelang sudah mau lapar, tadi saya ada bisikan. We hebben al een beetje honger, heb ik begrepen. Kita baca lagi. Siapakah kita sebenarnya ini? Wie zijn wij eigenlijk? Kita baca dalam satu surat. Surat yang pertama dari Yohanes 3 ayat 8. We lezen in de eerste brief van Johannes. Ya, ayat 8. Johannes. Johannes. Stuur eens op. Johannes. Ja, 1 Johannes. Van 3. Hoofdstuk 3. 1 Johannes 3, vers 8. Firman Tuhan berkata demikian saudara. Dia yang berbuat dosa berasal dari si iblis. Karena dari semula si iblis berdosa. Indien wij zeggen dat wij geen zonde hebben, misleiden wij onszelf en de waarheid is niet in ons. Siapa yang di sini tidak pernah berbuat dosa? Saya mau tanya. Wie heeft er nooit een zonde begaan? Kalau tidak ada yang berbuat dosa, lempar saya batu. Als dat zo is, gooi dan de eerste steen. Ya. Mengapa di Alkitab dikatakan bahwa Tuhan itu adalah Tuhan adanya? Waarom wordt er over de Heer gesproken als een Heer? Karena dia bangkit dari kerajaan maut. Want Hij is opgestaan uit het dodenrijk. Amin. Maka itu dia dikatakan Tuhan. Daarom is Hij de Heer. Rasul-rasul, De apakah apostelen, mereka bangkit? zijn zij opgestaan? Mereka juga pun menghadapi kematian. Ook zij zijn doodgegaan. Para nabi pun menghadapi kematian. Profeten, ook zij zijn doodgegaan. Maka itu jangan sok suci-suci. Daarom moeten we niet Kalau memang zogenaamd kita berbuat heilig dosa, zijn. Als wij zonde hebben berkatalah begaan, kepada Tuhan, aku berdosa kepadamu. zeg dan tegen God, ik heb gezondigd Tuhan tegen masih u. tetap mempunyai anugerah En dan Hij kasih. zal altijd zijn genade hebben. 8b-nya kita baca lagi. Laten we ook het vervolg lezen.
Untuk itulah putra Elohim telah dinyatakan supaya dia menghancurkan pekerjaan-pekerjaan si iblis. Hiertoe is de Zoon van God geopenbaard opdat hij de werken van de duivel verbreken zou. Amin. Saudara itu dipanggil oleh Tuhan U bent geroepen door de Heer untuk menghancurkan pekerjaan-pekerjaannya si setan. geroepen door de Heer om de werken van de duivel Hallo. te vernietigen. Amen. Apakah hanya saya sendiri? Ben ik het alleen? Kita semua dipanggil. Wij zijn allemaal Untuk itu, geroepen. dia Daarom katakan, heeft hij gezegd dia datang ke bumi ini untuk menghancurkan pekerjaan-pekerjaan si setan. dat hij is gekomen om de werken van de duivel te vernietigen. Amin. Amen. Kita baca lagi Laten we nogmaals lezen pasal 5-nya in hoofdstuk 5, ayat 4. vers 4. Tolong dibacakan bahasa Belandanya, nanti saya baca Indonesia. Want al wat uit God geboren is, overwint de wereld. En dit is de overwinning die de wereld overwonnen heeft. Ons geloof. Ya. 1 Yohanes pasal 5 ayat 4 berkata, sebab semua yang dilahirkan dari Elohim, ia menaklukkan dunia, dan inilah kemenangan yang telah menaklukkan dunia, iman kita. Ayat 5, siapakah dia yang menaklukkan dunia, jika bukan dia yang percaya bahwa Yesua adalah putra Elohim. Wie is het die de wereld overwint, dan wie gelooft dat Jezus de Zoon van God is? Amin. Amen. Saudara percaya bahwa Yesus adalah anaknya Tuhan? Gelooft u dat Jezus de Zoon van God is? Adakah amin atau tidak? Is er een amen? Tidak ada yang amin. Cuma 1, 2, 3 orang. Een paar mensen, Dengan maar hati lain kalian tidak yakin. ik ervaar nog Amen. geen overtuiging. Saya tidak usah memompa sumur. Di Belanda tidak ada sumur. Er is geen moeras. Sumur. Put. Put, sorry, waterput. Kalau di Indonesia masih banyak sumur. In Indonesië heb je nog veel Masih putten. pompa airnya. En het water moet Tapi eruit di Belanda geput nggak ada worden. sumur lagi. Hier heb je dat niet. Dengan hati lain saya tidak usah mengajak saudara. Ik hoef u niet te roepen. Amin. Amen. Kita harus secara open. Wij moeten Haleluya. Amin. zelf open zijn en halleluja, amen Kenapa kita zeggen. harus takut-takut? We hoeven daar niet bang Jangan om te lihat zijn. tetanggamu. We hoeven niet naar onze buren Mereka te tidak kijken. selamat. Saudara selamat kalau saudara panggil haleluya. Zij zullen niet gered worden. U zult gered worden als u halleluja zegt. Amin. Amen. Jangan lihat tetangganya dulu. U hoeft niet eerst naar uw buren te kijken. Apakah tetangga kita apakah tetangga kita itu masih sudah percaya atau belum? Kunnen wij zien of onze buren al in hem geloven of niet? Jangan lihat tetangga kita. Kijk niet naar uw buren, Lihat kita punya pribadi sama Tuhan. maar kijk naar onze eigen persoonlijkheid tegenover God. Haleluya. Halleluja. Kemarin saya mendoakan anak dari kelompok KKI. Van de week bad ik voor iemand vanuit Kemarin. Hari Sabtu. gisteren bad ik voor iemand van de Di KKI Albert Heijn, Amstelveen. in de Albert Heijn in Amstelveen. Saya tanya sama beliau, En ik zei tegen die persoon, ini seorang ibu, of ik vroeg, het was een, Mana was een suamimu? mevrouw, waar is uw man? sakit Robi. Die is ziek, Robbie. Saya katakan, sudah apa lagi? Waarom? Vroeg ik. Selama kita masih hidup jangan sakit-sakit. Als we nog leven, laten we dan niet zo ziek zijn. Karena kita punya imum, Want ons immuunsysteem ya, bukan Yesus. is niet van Jezus. Kalau kita punya imum Yesus, Als ons immuunsysteem van penyakit tidak Jezus bisa is, nyerang kita. dan kan de ziekte ons niet aanraken. Karena itu biasanya sugesti kita. Want dat is vaak alleen maar onze Oh, suggestie. COVID. Oh, COVID. Saya mau ambil contoh, Ik wil een voorbeeld nemen. ya. Apa yang kuat? Ini anak muda, Wie is hier sterk? pemimpin staan ya. Jonge man. Ja. Lisa. Reza ya, dat is cucunya Paul, ik weet wel maar de naam. Maar hier staan, Reza. Hier staan, ik heb niet gezegd dat je harus staan. Perhatikan.
Kalau kita bicara mengenai negatif, Als wij negatief praten, kita punya pikiran sudah negatif. dan zijn onze gedachten ook negatief. Kita punya hati sudah negatif. Is ons hart ook negatief. Kalau kita bicara mengenai positif, Als wij positief praten, kita akan tetap hidup dalam. dan zullen we ook in positiviteit leven. Ya, bagi artinya. Links en rechts. Pak hem vijf. Perhatikan. Zeg het mij na. Ik heb COVID. Ini sudah masuk di dalam hatinya. Dit kan al in zijn hart binnenkomen. Amin. Langsung lemah. Roh kita lemah. Ons geest wordt dan verzwakt. Halo. Ini hanya kita punya pandangan pikiran aja. Dit zijn alleen onze gedachten. Karena saya akan dapat penyakit COVID. Want ik kan deze ziekte Kalau krijgen. memang saudara ada pikiran COVID, saudara kena COVID. Als u inderdaad deze gedachte hebt. Tapi kalau dan kita is- tidak percaya, maar als we COVID niet lari akan geloven, kita. Dan zal die ziekte Karena ook firman weggaan. Tuhan berkata, jika engkau menghormati Tuhan, Als u de Heer eert, setan akan pergi dan zal daripadamu. de duivel van u weggaan. Halleluja. Halleluja. Zeg je armen in. Zeg je armen. Ik ben sterk. Je moet niet meegaan, je moet een beetje volhouden. Ik ben sterk. Sebetulnya kalau itu memang betul, dia tegang. Als het goed wordt uitgevoerd, dan zal je kracht zetten. Telepon juga saudara, sama Dat kita. geldt, dat geldt ook voor de telefoon. Itu juga telepon. Itu tidak salah, zaman sekarang teknologinya luar biasa. Het is niet verkeerd, de technologie van tegenwoordig is erg Itu telepon sudah mengontrol kita punya gaat kehidupan. ver. Maar de telefoon kan ons leven ook controleren. Kapan itu saya demonstrasi di gereja MICN di Amsterdam. Ik was toen een keer bij MICN in Amsterdam, heb ik gedemonstreerd. Kalau saudara pegang telepon, Als u de telefoon vasthoudt, kayak gitu kan tangannya langsung lemah. als iemand dan uw hand Karena drukt, kita dan sudah dikontrol. is het ook verzwakt. COVID sudah mengontrol kita. COVID controleert Kalau ons. memang COVID sudah mengontrol kita, Als dat zo kita is, hidup dengan takut-takut. dan zullen we altijd in angst leven. Saudara mau tahu apa artinya ini? Wilt u weten wat dit Bahasa betekent? Belandanya, je bent achter de elleboog. Achter de elleboog. Amin. Kamu licik orangnya. U bent listig. Ajaran si setan itu. Dat is de duivelleer. Amin. Amen. Alkitab berkata, peluklah dan ciumlah mereka. Het woord van God zegt, omhels Tandanya elkaar, saudara kurang baca banyak geef firman. elkaar een kus. En anders lijkt het alsof we de Bijbel niet goed lezen. Saya mau tanya sama saudara, di mana sekarang Tuhan? Ik vraag aan u, waar is nu de Heer? Ya. Apalagi yang tahu? Wie nog meer? Tuhan itu ada di sini. De Heer is hier. Tidak harus khusus di gedung gereja. Het hoeft niet speciaal in een kerkgebouw. Saya pun mendoakan orang di Albert Heijn terbuka. Ik heb zelfs voor iemand gebeden bij de Albert Heijn. Orang lewat. Mensen liepen langs Saya berkata, terimalah kesembuhan. en ik zei, ontvang de genezing. Amin. Kita dipanggil We zijn geroepen untuk mewartakan firman Tuhan. om het woord van God te verkondigen. Kita adalah orang-orang yang dahsyat. Wij zijn geweldige mensen. Saudara pernah bayangkan Kunt u het u voorstellen of hebt u het ooit voorgesteld? mengapa saudara bisa bangun? Waarom kunt u opstaan? Karena roh yang lama Want de oude geest diganti dengan roh yang baru. is vervangen door een nieuwe geest. Sehingga saudara bisa bangun kembali. Zodat u weer in de ochtend kan opstaan. Mengapa kita bangun? Waarom staan wij op? Karena Tuhan mau pakai saudara. Want de Heer wil u gebruiken. Amin. Amen. Kita baca dalam 1 Yohanes. We lezen dat in 1 Johannes. Siapa yang hafal firman-Nya? Ayat 1. Wie kent het woord? In 1 Johannes 1 vers 1. Pada mulanya, ya. Dan firman itu di mana? Bersama-sama dan dia. In het Jadi- begin was het woord en het woord was bij God. Kalau kita baca firman, Als wij het woord van God lezen, Tuhan itu berbicara sama saudara langsung. dan spreekt de Heer tot u rechtstreeks. Amin. Amen.
Tadi pagi saya sebelum anak kami mantu menyanyi di Den Haag. Vanochtend, voordat onze schoonzoon naar Den Haag ging om Kalau te kita zingen, dapat wahyu dari Tuhan, als wij een openbaring krijgen van de Heer, perhatikan, kalau kita mendapati wahyu dari Tuhan, als wij een openbaring krijgen van de Heer, tandanya dan is het teken, sebelum kita lahir di bumi ini, voordat wij hier op aarde zijn geboren, Tuhan sudah berbicara kepada kita. de Heer heeft al tot ons gesproken. Contohnya siapa? Wat is het voorbeeld? Wie is het voorbeeld? Namanya siapa? Wie is de naam? Namanya Petrus. Zijn naam is Petrus. Amin. Tuhan bertanya, De Heer vroeg, siapa yang tahu siapakah aku? wie weet wie ik ben? Semuanya menjawab salah. Iedereen had het verkeerd. Tetapi Petrus, Maar Petrus, dia menjawab, hij antwoordde, engkau adalah anak Mesias. u bent de Messias. Amin. Apa jawabnya Tuhan? Wat is het antwoord van God? Langit telah mewahyukan kamu. De hemel Heeft heeft u geopenbaard. geopenbaard. Amin. Kalau saudara mengerti firman Tuhan, bukan pendeta. Als u het woord van God begrijpt, Kalau firman ini adalah, ya benar pendeta. Bukan saya yang khotbah, het is Tuhan niet yang khotbah, de saudara. dominee die preekt, maar het is Kalau God die saudara preekt. menolak juga silakan. Als u het weigert, dan is het Itu ook aan urusannya u. saudara, saya tidak memaksa. Dat is uw recht. Ik dwing u niet. Tetapi saya kasih tahu. Maar ik wil u zeggen, Bahasa Inggrisnya begini. in het Engels is het als volgt. Jesus gave never reaction to the devil. Jezus geeft geen reactie tot de duivel. But Maar Jesus gave a response to God the Father. Jezus reageerde op God de Vader. Amin. Amen. Kalau saudara kasih reaksi sama si setan, aku nanti COVID pak. Als u Udah een jauh-jauh aja reactie- deh. Als u een reactie geeft Emangnya tegen de saya duivel, rugi saudara nggak berdekat sama straks saya? krijgen we COVID en Saudara we willen rugi sendiri. afstand houden van elkaar. Kita saudara seiman. Wij zijn Kita allemaal lahir dari Tuhan. familie in Yang de dikatakan kita adalah anak-anak Tuhan yang punya kuasa. Wij zijn allemaal kinderen van God die kracht Amen. hebben. Amen. Kita bukan orang-orang yang lemah. We zijn geen zwakkelingen. Justru karena kita lemah. Maar juist Tuhan omdat we pakai zwak kita. zijn, daarom gebruikt God ons. Amin. Amen. Tadi katanya siapa namanya Ida atau siapa namanya? Tidak. Ida ya. Kita teruskan ya Ida. Ica. Ida atau Ica. Ita? Ica. Tidak. Yang nyanyi. Kan yang tadi jawab itu kan ada dalam hati kita. Oh. Perhatikan ayat 10 Yohanes 1. Saya udah mau tutup sesi apa namanya? Norma. In Johannes 1 vers 10. Ya. Dia selalu ada dalam dunia dan olehnya dunia telah jadi tetapi dunia tidak mengenalnya. Hij was in de wereld en de wereld is door hem geworden. En de wereld heeft hem Saudara niet bisa gekend. bayangkan begitu sedihnya Tuhan. Kunt u voorstellen hoe verdrietig God was? Mereka tidak mau mengenal Tuhan. Zij wilden de Heer niet kennen. Amin. Amen. Mereka hanya mau mengenal Pak Roy, Ze willen alleen broeder Roy mereka kennen. mau hanya mengenal Pak Tulis Misschien broeder atau Tulis kennen. pendeta-pendeta yang lain. Of andere Tetapi dominees. mengenal Tuhan mereka tidak mau. Maar de Heer kennen willen ze niet. Bisa bayangkan saudara kalau saudara punya anak, Kunt u dat voorstellen? Als saudara u selalu kind, berbuat baik, tidak pernah berbuat jahat. dat u altijd iets goeds Tiba-tiba. doet en niet iets slechts. Siapa itu? Wie is dat? Aku gak kenal dia. Ik ken die persoon niet. Saudara bisa rasakan sebagai orang tua. Dat kunt u als ouder kunt u dat voelen. Dunia tidak mengenal dia. De wereld wil hem niet kennen. Sekarang kita di mana? Waar zijn we nu? Masih ada 2 ayat lagi Pak Roy. Er zijn nog Jangan 2 takut. versen. Kita semua makan. Satenya belum kelar juga. De saté is nog niet klaar. Ayat berikutnya 12 baca. In vers 12. Nanti di rumah boleh saudara renungkan. Thuis mag u Siang dan malam firman Tuhan Overdenken. saudara harus renungkan. dag en nacht Jika uw saudara mau hidup, overdenken. Als u wilt leven. ayat 12. Doch allen die hem aangenomen hebben, hun heeft hij macht gegeven om kinderen Gods te worden. Hun die in zijn naam geloven.
Bagi mereka yang menerima Dia telah diberikan segala kuasa, wenang, otoritas. Zij die hem aangenomen Tepuk hebben, tangan untuk Tuhan. hebben de kracht ontvangen. Applaus voor de Heer. Maka itu saudara kalau tidak menerima Dia, Daarom als we saudara hem niet tidak bisa menangsi aannemen, setan. kunnen we de duivel niet wegschoppen. Amin. Amen. Setan berkata, jangan sekali-sekali kamu menendang aku. De duivel zegt, laat het niet zo ver komen dat je mij schopt. Tapi saya kasih pelajaran untuk saudara. Maar ik geef u een les. Untuk bisa menginjak setan. Om de duivel te Tuhan vertrappen. mengajarkan kita dengan tumitnya, kepalanya De diremukkan. Heer leert ons om met onze Tapi kita hiel de membujuk duivel te vertrappen. Kom maar hier, schat. Maar wij zeggen, kom maar Selamat hier, bij schat. mij. Ya. Saudara dicekek mati En u wordt verstikt dengan penyakit-penyakit yang datang kepadamu. door ziekten die tot ons komen. Halo, saya tidak bicara gitu aja. Ini firman Tuhan. Ik zeg dit niet zomaar, dit is het woord van God. Pasal 12 ayat 36, baca. Siapa kita sebenarnya? Johannes Kita tetap di dalam kitab Yohanes. 12 vers 36. Johannes 12 vers 36. Gelooft in het licht zolang gij het licht hebt, opdat gij kinderen des licht moogt zijn. Dit sprak Jezus en hij ging heen en verborg zich voor hen. Saudara adalah anak-anak terang. U bent kinderen van het licht. Amin. Amen. Dan di saat Tuhan berkata, kalian itu adalah anak-anak terang. En op het moment dat de Heer zei dat u Dia kinderen van het menyingkir. licht bent, toen was hij weggegaan. Mengapa? Waarom? Karena dia percaya saudara akan menjalankan terang cahayanya. Omdat hij, Tetapi kita tetap sembunyi di straat sana. omdat Takut wij masih setan. geloven dat wij verder zullen handelen, maar wij verstoppen ons. Halo. Mengapa kita takut masih setan? Waarom zijn we bang voor de duivel? Takut penyakit? Bang voor de ziekte? Pak Roy, kamu harus mendoakan untuk jemaatnya ini. Broeder Roy, ik moet Kita voor de baca dalam kitab gemeente ulangan. bidden. We gaan lezen Ada orang berkata itu kitab lama, jangan dipakai lagi dalam perjanjian baru. in Deuteronomium. Sommige Itu mensen salah, zeggen itu fondasi dari kita punya dat het kehidupan. het Oude Testament is. Het is het oud boek wat we niet meer gebruiken, maar dit is Pasal een 34. fundament. Ayat Hoofdstuk 9. 34, vers 9 in Deuteronomium. Jozua, nu de zoon van Nun, was vol van de geest der wijsheid, want Mozes had zijn handen op hem gelegd. En daarom luisterden de Israëlieten naar hem en deden zoals de Heere Mozes geboden had. Amin. Amen. Di saat sebelum Musa dipanggil oleh Tuhan, Voordat Mozes werd geroepen door de Heer, dia menumpahkan tangan kepada Yosua. legde hij zijn handen op Jozua. Siapa yang belum pernah ditumpangkan tangan oleh Pak Roy? Wie heeft nog nooit zijn handen Minta dulu opgelegd tumpang gehad? tangan. Broeder Roy, Amin. Mengapa? waarom is dit nodig? Saya percaya Pak Roy. Ik geloof, broeder Saya Roy, mencintai kamu lebih dari 30 tahun. ik heb u al langer dan 30 jaar lief. Ya. Pertama kali dulu di perayaan dari Ibu atau Bapak Oni Tuaidan. Was een keer bij, Walaupun kami sudah kenal daripada itu. bij broeder Oni Tuaidan. We kenden elkaar al eerder. Pak Roy bertanya sama saya, Broeder Roy vroeg aan mij, saya mau mendirikan gereja. ik wil een kerk oprichten. Silakan. Gaat u gang. Harus ada tanggung jawab. Daar hoort een verantwoordelijkheid bij. Amin. Nah inilah. En dit is dan die Siapa verantwoordelijkheid. sekarang saya mau tanya Ik wil vragen aan u. di hadapan saudara semuanya dan di hadapan Pak Roy, istri dan yang ada. In uw aanwezigheid, Siapa bij yang broeder Roy, mendampingi Pak Roy sekarang ini? wie staat aan zijn zijde? Karena Yosua menerima segala otoritas dari Musa. Want Jozua heeft de autoriteit ontvangen van Siapa Mozes. yang mau menggantikan Pak Roy? Wie staat naast hem? Amin. Siapa? Kasihan dia bolak-balik terus. Dia ada pekerjaan lain juga. Er zijn ook andere activiteiten die hij moet verrichten. Amin. Dia harus berani menumpang tangan. Hij moet zijn handen Tumpang opleggen tangan bagi mereka semua. aan u, op u allen. Lepaskan segala otoritas wenang. En de autoriteit loslaten en overdragen. Karena we are victory people. Want wij zijn overwinnaars. Kitalah umat pemenang. Wij zijn overwinnaars. Kita tidak dapat dikalahkan. Wij kunnen niet verslagen worden. Haleluya. Halleluja. The last word, Het laatste.
Maka itu jangan sekali-kali undang saya Ibu Esther. Daar moet u mij niet uitnodigen. Ya, God yang undang. But tetap aja saya tetap mencintai kalian semua. Ik blijf u lief hebben. Ya. Tadi saya katakan Toen net zei ik, shy, bukan sayang ya, shy. saai. Nanti orang-orang pikir, aduh, sulit juga shy. Niet van Saya bahasa sayang, Indonesia, bahasa Belandanya juga even shy. ook niet van saai. Ya, artinya hiduplah. Dat betekent leven. Ya, bahasa Yunaninya soe, In het Grieks, bukan bahasa Manadonya soe kan? in het Grieks, zoe. Soe, Met een Z. Met een Z. soe, artinya saudara adalah hidup dan kudus. En dat betekent leef en wees heilig. Saya nggak berani ngucik-ngucik saudara, mengapa? Ik durf u niet aan te Karena passen, saudara itu ada orang-orang kudus want semuanya. u bent ook heilig. Amin. Amen. Kita semua orang kudus. Wij zijn allemaal heilig. Ya. Pasal 11 ayat 7 kita baca ya. Ulangan. Ini In yang terakhir. Deuteronomium, Saya kadang-kadang kayak Rasul Paulus kalau khotbah gak mau berhenti. ik lijk wel als Paulus dat ik niet wil stoppen. Deuteronomium 11 vers 7. Ya. Want uw ogen hebben heel het grote werk gezien dat de Heer gedaan heeft. 13. 13. Indien gij nu aandachtig luistert naar de geboden die ik u heden opleg, zodat gij de Heer uw God liefhebt en hem dient met uw ganse hart en uw ganse ziel. Amin. Jika saudara dengar-dengaran kepada suaranya, Aandachtig luistert naar zijn stem. layanilah dia. Dien hem dan. Kita boleh melayani Pak Roy. We mogen broeder Roy dienen. Saya sering bilang sama istri saya, Ik zeg ook vaak tegen kamu mijn boleh vrouw, memuja pendeta-pendeta lain, we mogen andere mereka juga pun menghadapi kematian. We mogen andere dominees prijzen, maar ook zij gaan op een dag Kita dood. muliakan Tuhan. Maar we prijzen de Heer. Amin. Amen. Mari kita berdoa Pak Roy. Laten we bidden, broeder Roy. Saudara harus banyak mendoakan untuk beliau. Je moet veel voor hem bidden. Ada tertulis di dalam kitab Ibrani pasal 13 ayat 6. Er staat geschreven in Hebreeën 13 vers 6. Doakanlah bagi mereka yang menjaga jiwa-jiwamu. Bid voor zij die uw zielen bewaart. Kalau bisa jemput dia dari New York. Als het kan, halen we Jangan hem dia op in menjemput uw saudara vrij. semuanya. Want hij haalt u. Sudah tidak ada waktunya saudara. Er is Dia geen harus tijd dijemput. meer voor. Hij moet ook Amen. opgehaald worden. Bapak kami berdoa. Vader, we bidden. Wi, tolong ambil minyaknya di mobil, Wi. Di tas. Saya mau ngurati Pak Roy. Kuncinya di tas. Kita menyanyi lagu. Nggak ada di situ semuanya apa. Mari kita berdiri. Mari kita nyanyikan pengharapan Tuhan. Iya. Itu aja. Harapan. Hanya Yesus saja yang mati atas dosa. Dia gembala jiwaku yang sembuh. Yesus dia harapanku. Yesus harapan jiwaku. Yesus pelepas dosaku.
mengundang Pak Pau, Pak Wisnu untuk membantu saya doa. Pak Pau. Pak E ya, Robert. Ini adalah gembala saudara. Saya hanya membantunya. Tapi saya wajib untuk memberkati beliau. Amin. Mari maju ke depan, jangan malu-malu. Angkat tangannya. Bapak, terima kasih pada siang sore hari ini Tuhan. Kami berdoa khususnya untuk hamba-Mu Pak Roy Lumanau, di mana ia sangat rindu sekali melayani Engkau dengan istri, dengan jemaat yang ada, baik pun secara simpatisan atau anggota atau tamu-tamu yang ada di GMI. Berikanlah juga kekuatan kesehatan ilahi. Bapak, itulah rinduan daripadamu bagi mereka yang melayani Engkau dengan penuh kesehatan. Amin. Dan Bapak juga berdoa sesuai dengan firman dan dalam kitab bilangan tadi Bapak kami ya Tuhan membacanya pasal 14 ayat 9. Dan nanti musuh-musuhnya akan ditelan oleh Allah. Adapun orang yang tidak suka sentimen dengan Pak Roy,